Nos ta mira ku e nesesidat ta grandi desde ku a sera dump. Hopi di esnan ku tabatin tradishon pa den fin di siman hasi nan kura limpi no tin lugá pa hiba e sushi, nan no tin plaka pa paga pa hiba na unda awor ta e sitio kaminda ku bo tin ku hiba e sushi. I esei ta hasi ku sushi ta kumulá na kas, den barionan i e ta algo un poko penoso, doloroso. Pero mi ta kere ku si nos por akumulá e kantidat di biahanan ku nos ta ofresé e servisio aki i lokual ku a kuminsá siman pasá tur djaweps den un bario tambe nos ta bai ku baki, tambe nos ta habri oportunidat pa nos siudadanonan por deponé nan sushi sin ku e tin kostonan pa nan. Esei ta algu hopi nesesario, pueblo no tin e plaka pa paga pa hiba baki etcetera. Dus ta importante pa nos ofrece e oportunidad aki y awe nos ta akinan na San Nicolas. Y banda di esey tur djaweps lo mi mes ta den un bario y lo mi wordo acompaña pa Celimar DOW pa yuda tambe nos hendenan vooral hendenan grandi tin biaha tin un frigidaire un stoof patras den cura pa nan e ta dificil pa deshaci di esaki. Ke men esnan ku ta kana ku mi den e barionan lo yuda nos konsiudadanonan di biaha ku tipo di sosiedatnan pisá asina ku pa e famia ta hopi difísil i tin bes tambe e echo ku dump ta será i Ecotech den wikènt tambe ta será ku hustamente ta e tradishon di famianan pa den wikènt hiba sushi tambe tin su efekto apart di e kostonan envolví. Ke men nos tin hopi kos di drecha. Pero p'esei nos ta ei. El a kuminsá kaba for di mainta tremá for di sinkor, eigenlijk for di for di dos dia anterior kaba DOW a kuminsá sera lugá, aparte di DOW nan a sera lugá a a pone entrada, a pone salida, awe mainta trempa a kordiná tur e bakinan na unda ku nan mester ta i inspektornan kada una na lugá i pa e entrada por a kuminsá. Mi ta taki promé pa banda di sinkor i mei kaba i bèra pa banda di sinkor i mainta kaba e rei ta ta largu inderdat. Y e basta largo. Awor ki nan ta basta druk dus mi ta kere pa pa e resto di dia tambe ta bay ta basta ta bay tin ta bay tin hopi hende. Mane cu nan drenta ke me ora e inspecteur ta ripara ki tipo di sushi nan tin nan ta wordo manda na e baki concerni. Si ta ban bisa baki si ta palo nan tin y nan ta manda e nan y tin auto ta bin cu nan cuando bisa cu diferente sushi ke ora cu nan caba di baha e palonan aki nan ta pasa be nan pesun di hero Pe otro pa taira, asina ta sigui te ora ku nan ta bolbe sali atrobe. E idea ta ku, por ehèmpel, ora rònt di bo ta limpi, e ta duna bo e sentimiento, bèrdat, di un bida digno, ku rònt di bo bario ta limpi, bo ta haña gana di sali, interaktá ku otro personanan di bo bario. I esei ta e idea ku nos ke krea. Nos ke trese e ambiente bunita bèk, un ambiente ameno bèk den e barionan. Esaki ta e push ku e barionan mester, pasobra ora bo tin un un sushi tur caminda bo ta laga hende sinti inespera no desespera y esey no ta e sintimento nos kier. Ke men di konhuntamente nos tin ku sigui traha pa hasi nos isla mas limpi ku ta posibel. Nos ta bai ta den diferente bario ku e akshonnan di limpiesanan aki, p'esei nos ta bezig pa sigui informá e pueblo di Aruba debidamente pa nos huntu nos por. Nos ta biba di e pais aki, ta e tarea di kada un di nos pa mantené nos isla limpi. Huntu nos por. Nos ta gradisí bosonan un bia mas. Hopi danki pa pa e interview kinan. Nos ta apresiá masha hopi mes pa nos por sigui informá nos pueblo debidamente lokual ku ta rekardá e limpiesa di nos pais. Hopi danki.